Wacat is an bog hís in dhéana te lehanana. Solar hannig sé gabhad ormsa. Cé? Má chuinna hís. Níar sé sa bob, níar sé de tráid a chalógus a cháid an dochtú an blach. Bhí sé an. Rúnháin eile. Gus nóir sé ní bhean drogí an. O, tu ceapan me teicnúir cinn tú? Ach ní man nána dhéana gairsa. Hóig gin bank mo chár. Tá chuil rútá ceice barm. Ní ainear tamsar, tá right? Brenna. Tá san na ceapan tú mór an íim. A camar rud cinn díana le gríime chuir a mór go mo chláán. Tá bealaí eile an é airg díonna nachhfuil. Tá sam. Agus tá se amaideach. Ach tá me ngríach go bunis. Agus man níana me ceta bhfuil. Is tá fáte sem go bed mo chláán bheits hís leis.